Turi kwigenekerezo rya 12 ntwarante umwaka wa 2019 nshuti namwe bagenzi ndabaramukije ndabaha nikaze ku rubuga rwa televiziyo Renaissance akaba ari amakuru mushikirizwa mu rurimi rw'ikirundi muri kano kanya ingingo nyamukuru ziyagize. Abantu mu Burundi barabandanya kwicwa abandi bagahagarikwa bidaciye mu mategeko. Ni mu cegeranyo SOS Torture Burundi yashikirije ciyindwi irangiye kuva ku igenekerezo rya 4 gushika kuri 10 ntwarante. Ibihuha biriko birakwiragizwa hamwe n'ubutegetsi bw'Ibujumbura bavuga ko hari abanywanyi b'umugwi Senared bashaka gutaha mu gihugu ngo ntivyategerezwa gusamaza umuntu numwe. Ni kubwa Onesime Nduwimana avugira Senared ngo hagiye kujaho umugwi ujejwe kuvuga ukuri no kunywanisha abarundi wigenga nkuko bivugwa na David Gakunzi umwe mu bagiye gushiraho uyu mugwi ngo niyo nzira izoshikana abarundi ku mahoro arama. Dasuye kwa ikaze murano makuru yacu twatanguje mu bijanye na politike ibihuha bivuga ko hoba harabanye politike bo mu runani Senared bashaka gutaha ngo biriko birakwiragizwa n'ubutegetsi bufatanije n'abakoreshwa nabwo nkuko bivugwa na Onesime Nduwimana umuvugizi w'ugo runani avuga ko ivyo bitosamaza umuntu numwe mu rugamba barimwo go kugwanya ubutegetsi bubi. Asigura ko inama yabaye kuri uyu w'Imana yari ifise intumbero yo kuraba ingene honagurwa intwaro ishingiye ku masezerano y'amahoro ya Arusha. Iryo tangazo Senared ikaba yarisohoye inyuma yaho kuri uyu wa mbere hiriwe harakwiragizwa ku mbuga ngurukana bumenyi ko hariho bamwe mu banywanyi ba Senared bariko baritegurira urugendo rwo gusubira mu Burundi kwitaba amatora yo mu mwaka wa 2020. Kurikira Onesime Nduwimana yakuwe ku murongo wa telefone. Ubwa mbere amategeko agenga urunani yarasubiwemwo kugira yisunge ibihe tugezemwo bifatiye cane ahanini ku ngendo nshasha urunani go kwisunga kugira ruhagararire neza bimwe biboneka amasezerano yarusha n'ibwizo shingiro yakomokako. Ivyo rero ayo mategeko yasubiyemwo ihisunzwe na cane ivyo kugira ngo twereke abarundi n'amakungu ko hariho akiriho ikizira mu Burundi. Kuri ico kibazo c'amatora kiroroshe cyane. Twasanze ko amatora ntako yatinya, ariko nta kuja mu matora yo kugira gusa nkuru nziza yironkere uburyo bwo kubandanya toteza abarundi. Nukuja mu matora meza ateguwe neza azira ubusuma ubugunge n'iterabwoba. Amatora yisunze ahanini isezerano ibwizo nshingiro rikomoka ku masezerano ya Arusha. Amatora ateguwe n'umugwi impande zose zumvikanye ko. Amatora agengwa n'amategeko impande zose zumvikanye ko. Akandi ayo matora hari abantu bayumva nabi. Twe tuvuga amatora azokurikira ashobora kuba muri no mwaka wa 2019 canke akahumbi 2020 canke 2022 cyangwa na rimwe canke akurikira. Icangombwa nuko abara amatora ahesha iteka igihugu c'u Burundi kikavavanura n'agacinyizo n'ihonyangwa rya demokrasi akakanya ryiganje. Abantu bamwe bashize imbere inda n'ukwikunda n'ubwibone n'uruhendo aho gushira imbere inyungu z'igihugu n'abanyagihugu. Ngo harakenewe umugwi wo kuvuga ukuri no kunywanisha abarundi wigenga. Nico kizotuma tumenya ukuri kuri kahise kacu ni nayo nzira yo gushika ku mahoro arama. Ivyo bishikirizwa n'umwanditsi David Gakunzi umwe mu bariko bitegura gushinga umugwi mushasha wo kuvuga ukuri no kunywanisha abarundi. Ivyo yabishikirije mu kiganiro yahaye televiziyo yo mu Faransa TV5. C'est une commission vérité et réconciliation indépendante. Numugwi wo kuvuga ukuri no kunywanisha wigenga kuko ubu hari umugwi w'igihugu. Igihe twaje Arusha amasezerano y'amahoro yategekanya gushiraho umugwi wo kuvuga ukuri no kunywanisha. Icyumviro ngenerwa ko nkuko Mandela yabibona nuko umugambi w'amahoro iyo ni neza utegerezwa kugendera ku bintu bibiri. Hari igisata cha politike no kuvuga nko gusangira ubutegetsi umutekano wa bose
hakaba hari n'igisata co kuvura ibikomere vyo mu mitima kijanye n'uwo mugwi w'ukuri no kunywanisha, guha akaryo abantu bakavuga iryo bagona, gusubiramo kahise mu ngendo itari iyo kwihora no gutana ko amakosa, ahubwo mu ngendo yo gusana imitima na cane cane kumenya neza imvo n'imvano y'indyane n'urwanko. Ikibabaje rero nuko uwo mugwi no kuvuga ico gisata co kuvura ibikomere vyo mu mitima kitashizweho mu mwanya mwiza. Turakunda kwibagira iyo turiko turavuga ivyiza vy'ukuri no kurekurana muri Afrika y'Epfo, ntituvuga ko iyo hataba Mandela tutari kumenya Desmond Tutu. Hatari ibihe vyiza vya politike, ukuri no kunywana ntibishoboka. Sain, il ne peut pas y avoir de réconciliation de vérité. Est-ce que vous pensez que là les conditions none mwiyumvira ko ivyankenerwa byose bikwiye kugira uwo mugujeho kandi wigenge? même indépendantes? La démarche est de dire Ingendo yacu niyo kutareka akagwi kari ku butegetsi kakaba ariko konyene kizizira kahise no kwibuka, na cane cane ko ubutegetsi buriko bukoresha nabi kahise. Kamwene gihugu no kugerageza guha akajya abantu bakavuga iryo bagona, tugerageze gushira abarundi mu nzira yo kwishira mu kibanza c'ubundi kugira bumve ububabare bw'abandi. Tubwira abantu ko dutegerezwa kubahuka guhanga kahise kacu, hama tureke kwama tuvuga ko amakuba yacu yavuye ku bakoloni, ku babanyi, ku isi yose canke ubumwe bwa Afrika. ou viennent des voisins ou du monde entier ou de l'Union africaine. En quelques mots, David, Mu majambo make ku bwanyu n'amabi ayahe ategerezwa kurabwa n'uwo mugwi? qu'il faut verbaliser aujourd'hui au Burundi. Il y a eu plusieurs Habaye amabi menshi muri kahise kacu. Hari mu 65, mu 69, mu 71, mu 72, mu 93, abantu bose novuga ko bashikiwe n'amabi adasanzwe. Mu nyuma hakozwe iki? Kwari ukwibagira ivyabaye nk'uko umengo nta cabaye. Ariko uwo mubabaro uracahari. Nta murundi n'umwe ashobora kukubwira ko atabuze umuntu mu muryango canke umugenzi. ami qui n'a pas un ami qui est mort. Alors justement, et ce sera ma dernière question. Ikibazo ca nyuma, muyibaza ko ico gikorwa co kwibuka gishobora gufasha kugarukana amahoro mu Burundi? La vie politique burundaise, en quelques mots. On ne construit pas l'avenir en muselant le passé. Ntushobora kubaka kazoza utarabiye kuri kahise. Kazoza ukubaka uhanze kahise mu kugerageza kumenya igituma ibintu vyagenze gutyo, mu kugerageza kubaka kazoza bose bipfuza, mu kumvisha bose ko twese twabuze, ko rero hageze gutora inzira yo kugira amahoro arama, no kuvuga ngo ni neza atago ni nabi y'intureka. Nugusubira kumvisha abantu ibikorwa n'ibidakogwa ko kwica, guhohotera umukenyezi bibujijwe. Qu'on ne peut pas agresser les femmes, que cela est un interdit. Tukiri mu bijanye na politike, Petero Buyoya yahoze arongoye Burundi asaba Kaguta Yoweri Museveni umuhuza mu matati y'abarundi kugira ibishoboka vyose kugira ngo amasezerano ya Arusha yubahirizwe. Biri mwikete yamwandikiye ku igenekerezo rya 3 z'uku kwezi kwa 3, akavuga ko amasezerano ya Arusha yari yaragarukanye icizere mu barundi ko indiane za politike n'izamoko bigiye kurangira. Ibiri muri iryo kete na Denis Ndayikengurukiye. Iryo kete uwahoze arongoye Burundi Petero Buyoya yandikiye Yoweri Kaguta Museveni umuhuza mu matati y'abarundi, akaba anarongoye igihugu c'u Buganda, amusaba kugarukira no kugarukana amasezerano ya Arusha kugira igihugu ntigisubire kugwa mu njyane za politike zifatiye ku moko. Ihonyangwa ry'amasezerano ya Arusha mu 2015 byatumye agateka kazina muntu gatituka bikomeye, ubucamanza buba igikoresho ca leta. Ivyo bikaba vyatumye haba itotezwa n'igandagurwa y'abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Zimwe mu ngorane igihugu cagize biturutse kwihonyangwa ry'ayo masezerano, nihonyangwa rikabije ry'agateka kazina muntu, isohogwa ry'imitahe mpuzamakungu y'uwahoze arongoye igihugu c'u Burundi Petero Buyoya n'abahoze arabasirikare bakomeye ku ntwaro yiwe. Muri iryo kete Petero Buyoya aributsa ineza amasezerano ya Arusha yari yazaniye Uburundi. Yaratumye hashigwaho ibwirizwa shingiro rishasha n'inzego zihurikiyemo bose. Ikindi ayo masezerano yashitseko yatumye impunzi zitahuka, amatora yo mu 2005 n'ibihumbi 2010 agenda neza kandi yubahirije ibiringo. Abarundi bo mu migwi yose n'abatavuga rumwe n'iyo leta y'ico gihe bariruhukije bavuga ko ingorane bari bamazemo imyaka n'imyaka zigiye kurangira burundu.
muri iryo kete Petero Buyoya aributsa amashirahamwe n'ibihugu byafashije mu gushiraho ayo masezerano ya Arusha ineza yayo n'inkurikizi zakurikiye ihonyangwa ryayo kugira ngo bagire ico baterereye ayo masezerano nayo asubizwe umutamana kandi byihuta. Mu kurangiza Petero Buyoya avuga ko umutahe yarungikiwe ari uwo kumucafuza no kuzimanganya abatavuga rumwe na leta n'uwo wese ibona ko yoyibangamira harimwo abagwizatunga, incabwenge, abahoze ku butegetsi, intwazangabo n'abandi kugira Petero Nkurunziza bimworohere kwigumira ku butegetsi. Ndagushimiye Denis Ndayikengurukiye. Tubandanye makuru yacu mu bijanye na politike nyene ngo nta gitangaje ko leta yemeza umugambwe batavuga rumwe ngo ivyo nuguhuma amaso amakungu. Ivyo bivugwa n'umwanditsi David Gakunzi inyuma yaho umugambwe CNL wa Agathon Rwasa wemerewe n'amategeko. Je crois qu'il n'y a pas de revirement parce que Agathon Rwasa nibaza ko atagihindutse kuko Rwasa baramwemereye kuja mu matora ahitiye. Ubutegetsi buguma buhuma amaso amakungu. Iyo amatora yegereje barafata umuntu atavuga rumwe na leta bakamuha akaryo gato ko kwisanzura ariko baba bariko baramubesha. Kuko muri ico gihe nyene baba bariko baraburabuza abo batavuga rumwe. Muri indwi nyene hari abanywanyi ba Agathon Rwasa bafashwe nko mu buraruko bw'igihugu. Babesha ngo baretse abantu bisanzure muri politike kandi bariko barahohotera abandi. mais en réalité la répression continue. Dutandukira no makuru yacu mu bijanye n'agateka kazina muntu abantu batanu nibo bagandaguwe abandi barenga 10 barahagaritswe hadakurikijwe amategeko. Ivyo tubisanga mu cegeranyo cishira hamwe SOS Torture Burundi gisohoka burindwi kuva kuwa 4 ntwarante gushika kuwa 10 ntwarante nkuko bivugwa na Aime Kwizera ajejwe kumenyesha amakuru muri iryo shira hamwe. SOS Torture Burundi iragaruka no ku rubuga rwa politike rugomba kwiharigwa n'umugambwe umwe. Cegeranyo cyo muri nondwi kivuga cyane kuvyerekeye abantu batanu bishwe hamwe n'abandi 10 n'abandi bahagaritswe. Kiragaruka cyane ku bwicanyi bwo mu Gatumba aho umupolisi w'igihugu yiraze mu bantu akabandamwe amasase akicamwo 4 abandi batari bake akabakomeretsa. Iyo ngendo rero ni ngendo itadutangaje na gatoyi muri SOS Torture Burundi kubera ko tuzi neza ko abapolisi kuva mu 2015 bahawe inkigi yo kurasa mu banyagihugu bari mu myerekano y'amahoro bari bagahabwa inkigi yo kurasa abamenyesha makuru igahabwa inkigi yo kurasa abantu bavuye ku maziko. Ivyo ntivyadutangaje na gato rero. Iki cegeranyo kandi kiragaruka no ku rubuga rwa politike rubandanya rugomba kwiharirwa n'umugambwe umwe aho abanywanyi b'imigambwe itavugwa n'umwe n'ubutegetsi babandanya bahohoterwa. Twavuga nk'abashika ku 10 n'abangahe bahagaritswe mu manuko bw'igihugu bo mu mugambwe CNL wo umushinga amateka Rwasa Agathon mugambwe mushasha kuba kuja hamwe no minsi hanyuma hamwe n'abandi bo mu mugambwe nyene bahohotewe mu burengero bw'igihugu. SOS Torture Burundi kandi iraraje ishinga cyane n'ibitero by'abantu batazwe bibandanya biba ahana hariya bikabandanya bihekura imiryango igihe cyose aho umuntu yahohotewe aho agataya kazina muntu kahungabanye tuguma tubona ko biba bikomeye kubera ko twebwe igihambaye so kuvuga ngo n'abantu bangahe ngo bahohotewe igihambaye nagataya kazina muntu kahohotewe kahungabanye twebwe tubona ko biba ari ibintu bikomeye mu gihe hariho iryo shaka ko gushaka ko guhungabanya agataya kazina muntu ko gushaka yuko agataya kazina muntu kataba kubahirijwe mu gihugu. Amakuru yacu tuyarangirize mu bivugwa hanze y'igihugu cacu. Umukuru w'igihugu ca Algeria Abdelaziz Bouteflika yemeye aragondozwa araheba
kuzokwitoza ubugira gatanu mu kibanza c'umukuru w'igihugu. Yaciye anatangaza ko amatora y'umukuru w'igihugu yarategekanijwe muri ico gihugu kuwa 18 ndamukiza no mwaka yunguririjwe irindi sango. Imyiyerekano yari imaze iminsi muri ico gihugu kuva atangaje ko azohiganirwa ubugira gatanu intebe y'umukuru w'igihugu niyo yamutumye ahesha kuri uwo mugambi. Ido nido na mugenzi wacu Thierry Bigirindavyi. Umukuru w'igihugu Abdelaziz Bouteflika yamenyesheje kuri uwa mbere ngezo ya 11 ntwarante ko amatora y'umukuru w'igihugu yigijwe inyuma hazobanza kujaho umugwi w'igihugu wigenga kandi uhurikiyemwe bose ukayatunganya imbere y'uko umwaka wa 2019 urangira. Byose byatanguye ku Imana ngezo ya 10 ruhuhuma aho Abdelaziz Bouteflika yamenyesha ku mugaragaro ko azokwitoreza ikiringo kigira gatanu ngo arongore igihugu ca Algeria. Abantu bativuga amazina babicishije ku mbuga ngurukana bumenyi baciye bahamagara abanya Algeria kwihereza amabarabara biyamiriza ico kiringo kigira gatanu ca Abdelaziz Bouteflika. Ivyahavuye bivyara mu mwanya muto umugumu kukomeye cyane mu gihugu. Abajeje umutekano bavyifashemo neza mu kudakoresha inguvu ngo barasa abanyagihugu bari mu myiyerekano n'abantu bahora bashikiye Bouteflika bagiye baramuvako nije vyagize uruhara rudasanzwe kugira iyo myiyerekano ikomere. Ubona ko amagorwa adasiga yandi n'ingabo z'ico gihugu zahavuye kuri uw'Imana uheze zisorora itangazo ryerekana ko zishikiye bari mu myiyerekano. Mu ijambo ry'urongoye ibiro bikuru vya gisirikare vy'ico gihugu ari imbere y'abanyeshuri biga mu ishuri rikuru ry'intwazangabo yamenyesheje ko abanyagihugu n'ingabo z'igihugu babona kumwe kazoza k'igihugu ko akwiye gutunganywa. N'igitsure c'amakungu caragize uruhara kugira Abdelaziz Bouteflika yemera gondozwe. Leta ya Amerika yavuze ku mugaragaro ko ishikiye bari mu myiyerekano. Ubufaransa butaduduriye ko bwarerekanye ibimenyetso bitabesha ko budashikiye Bouteflika. Emmanuel Macron yarahamagaye ubutarari ubuserukira igihugu ciwe muri Algeria kugira ziparatanga umuco. Bigaragaza ko Macron yakwikiranira hafi vyariko birabera mu gihugu ca Algeria. Umukuru w'igihugu ca Algeria Abdelaziz Bouteflika n'umutama w'imyaka 82 y'amavuko ariko ubutegetsi kuva mu mwaka w'igihumbi 1999 mu mwaka wa 2013 yarafashwe n'ingwara ya AVC kuva uwo mwaka akabagenda yasunikwa mu ntebe ifise amapine kuko adashobora guhaguruka. Nino kuri ino nkuru dusozere ko hano makuru yacu ndabashimiye kubona mwadukurikiye naho butaha.